Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó everybody? Acá gorí fottí zon bála asó. Alhamdulillah, añí gom así. Tóile aijja saiyum de añára lesson 8, 8 nombor sobok. Question 1 eggúa foijjí, ibá question 2 eriya, 2 nombor sual. Óre aiyóre hoódde, the teacher is talking, mastore hotá hoór, to the children, fuainnín loiyóre. Ar sual gorédde, who is she talking to? Who is she talking to? Íbaye hontarálloi hotá hoódde? Íba hoódde mastorniya. Íbaye hontarálloi hotá hoódde? Juab dedde, she is talking, íbaye hotá hoór, to the children, fuainnín rikká, mani fuainnín loi hotá hoór hoódde. Who are the children listening to? Harín fúner fuainníne? Who are the children listening to? Harín fúner fuainníne? Tóile they are listening, ítara fúner, ítara mani fuainníne fúner, to the teacher, mastoror híinoré. Direct manan gorí goríba. What is the little boy playing with? What is the little boy playing with? Gura fuawáye ki loiyóre kélar? Tóile juab dedde, he is playing, íte kélar, with his top, ítar laçung loiyóre, top hoódde laçung. Who is the boy, fuawá honnúa, hiding from, sorry, who is the boy hiding from? Fuawá hontú luwai táikke dé, mani fuawá hattú luwai táikke dé hoódde. Who is the boy hiding from? Fuawá hattú luwai táikke, kebaror fisottú luwai táikke dé íbaya. Juab dedde, he is hiding, íte luwai táikke, from his father, ítar bafottú. He is hiding from his father. Íte luwai táikke dé ítar bafottú. What are they waiting for? Ítara kiyólla wait gorédde? What are they waiting for? Tará kiyólla wait gorédde? Iyar mazé wait gorédde no? Tóile they are waiting, ítara wait gorédde, for a bus, ekkán basolla. Bas ekkán hoñtté aibó, añára de asé asé zaiyum boi. En hoi basolla bóli ki gorér? Wait gorér. What is the woman looking for? Looking or fore for aiyé dé óile talac gorón, tuon, eriyé né. Tóile sual gorédde, what is the woman, maiyafuawáye, looking for? Tóile what is looking for? Tóile what is the woman looking for? Maiyafuawáye ki tuadde? She is looking for her glasses. Íbaye tuadde íbar glass ókkol, cosma óbodde eriyé né. Tóile acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.